Sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-ona, ia video-de na·simangna anga blog video-kode mesokatjaenga, indioba ian unboxing ka·aniko na·simang nikna gita man·gen. Ian Too Good company-oniko anga mobile ge·sako ra·aha. Ian gitcham phone sakgipinrangni jakkale palgimin phone-sa ong·a, indioba ian angnade gital ong·enga. Mainanoba anga iako da·osa skang pong·e ra·enga. Mai phone-ko ra·achim video-ni bon·kamachi angni unboxing ka·manao na·simang nikna gita man·gen. Unigimin da·ode anga aganatkujawa, unigimin ia video-ko bon·e nigenchim ong·a ong·ode na·aba mai phone-ko ra·achim ma·siratna gita man·gen. Aro na·aba phone gitchamrangko ra·na sikgenchim ong·a ong·ode Too Good company-oniko ra·na gita man·gen. Mainanoba nama nama phone-rangan donga, basakobade namgija phone-rangkoba man·soaia. Maina iani giminde guarantee on·na gita man·ja. Uandake saksa a·jong mande bia Too Good company-onikon ra·akon, mainanoba bia Flipkart company-ko agana, Flipkart-onikon angaba mobile ge·sa ra·achim battery namgijako man·a. Unoni angade ra·na gita sikjajok inenbani bia agana, bia heta phone namgijako man·gakahakon. Unigimin anga bina aganachim na·a return ka·na gita man·achimba maini gimin na·ara return ka·skajajok ine anga biko aganjok. Unon bia angna agana return ka·oba ra·chakja. Unigimin nidika angade Flipkart-ni manderangko re·bakuchina. Re·baode anga bisongko doken, inenbani ua a·jong pantiara aganaha. Unon anga bina agana, na·a return ka·na gita man·achim, na·a return ka·na gita man·jakon sal 7-ni gisepo na·a ta·raken return ka·na gita nangachim, inenbani. Haita bia return ka·na gita changjahakon. An·tang changjani gimino bia loss ong·aha, ine bia uina gita man·gen. Uni gimin jeba ong·china, neken ong·aia basakobade online-niko ra·ode, basakobade namako man·gaka, basakobade namgijako man·gaka, uandake angara namakon man·genma, ma namgijakon man·genma, da·ode pete uinade man·kuja, indiba da·o iako kuli man·osa uina gita man·gen, da·o kulienga. Wow, dakpile nama, picture-de nama an. Uni gimin iani ning·osa mai rokom ong·gen, kode anga agana gita man·ja, angni order ka·atgipa tik phone-kon man·genma, colour-rangara dingtangama, dingtangjawama, iakode angaba uina gita man·kuja, maina ia box-ni ning·osa phone-ara donga. Uni gimin anga da·o ia box-o lekka donggipako ba plastic donggipako anga kulichena gita nanggen. Iako kuli man·ani ja·manosa mai rokom ong·gen. Angni order ka·atgipa bostuara tip-topan ong·aigenma, ma duplicate-an ong·genma, iakode angaba uina gita man·ja. Uni gimin anga da·o kulichenggen. Mainanoba bang·batarangan basakobade wrong ne ong·gija bosturangko man·sogiparangba bang·a online-niko bostu ra·jokon. Uni gimin an·ching namen simsakna gita nanga aro man·genchim ong·ode bisongni mikkangon unboxing ka·e miknara joljol return ka·na gita man·a uno nambata. Indioba ian sal 7-na skang namen ta·raken order ka·giminko na·a return ka·pilna gitade man·ade man·aia, altua be·enko na·a ma·siskana gita nanggen. Uni gimin da·o anga paper-ko ian plastic-ko anga kuliataha, kuliatenba anga side-chi donatchengkuna chipe. Uni gimin ia ning·ao dongani, ia ning·anikosa mai rokom ong·gen angaba kuli nikeno. Wow, nina gita namen sikenga, angaba excited ong·enga, haita na·simangba nina gita sikenggen ong·na anga chanchia. Ia phone-kode anga da·o vlogging channel-nan ra·ahane. Mainanoba ia vlogging channel-ko anga galchipe dona gita dakaha, phone ge·sango gitcham dongachimoko pale galna nangao gakaha. Da·ode anga ra·taipilenga, ian gitcham phone-kon ra·taipilenga, an·tangba an·tangni phone-ko paljokchim, degimin da·o anga gitchamkon ra·taipilenga, mainanoba ia channel-ko anga salantion vlog video-rangko upload ka·na nanga aro chalaipilna gita nangenga, maina galchipe dona gita sikja anga ia channel-ba grow ong·roroangenga inenbani anga ia channel-nan ra·aha. Ia phone-kode angni gisiko miksonganirang maikai dakode chu·sokna gita man·gen romo, uni giminsa anga ia phone-ko ra·aha, uni gimin na·simangba da·o nikna gita man·gen, angaba namen nina gita sikenga, mai rokom ong·gen, kuliatengaha. Oho, wow, namen sila silade phone-de angni order ka·gipa gitan ong·a, indiba mai rokom ong·gen ning·aosa, picture-rangde kosakode namade namenga angni order ka·gipan, mainanoba anga ia pink colour, gitchak ne, gitchakko ming, ia black-ko anga red colour aro black colour-ko anga order ka·aha, angni order ka·gipa tip-topan ong·enga phone-de, mainanoba ia colour-ko anga namnikenbani order ka·aha. Ia phone-an mai phone-chim haita saobarangde ma·sigen, saobarangde ma·sijawa, uni gimin anga aganatna gita namniken Redmi Note 5 Pro ne. Ia phone-ko anga basakonin jakkalna sike dongachim, gitalkode 14,000, 13,000-rang nanga, ba 12,000-rang nanga Amazon-ode, indiba Flipkart-ode 14,000, 13,000-de nangtela. Indiba anga iako Too Good-oniko 7,300 ra·ahane, 7,300 ra·aha sakgipinni jakkalgimin phone-ko ne. Unigimin na·simangba saobarang ra·na sikgenchimode ra·na gita man·gen, indiba basakobade ia namgijarangko man·aia. Unigimin da·o anga iako donchengna, indiba ian charger-rangde gimikan ian gitchamsaha ne, original-kode man·jajok, iade gitcham tarigiminsaha. Charger-ara namama namjawama iakoba anga aganna gita man·ja, ja·mano na·simangna anga review dake aganatgen. Indiba phone-de tip-topan nama, da·o anga phone-ko anga on ka·gen. Unigimin da·o mikkarangba waenga, chingode mikka waanigimin mikkani sound-rangko na·simang knagen, indiba ianigimin na·simang dakpile mind ka·panabe. Mainanoba ia phone-ko na·simang nikna gita man·gen, ibo phone-ko na·simangna side tangtangchikon gimikkon mesokatgen. Mainanoba ian dakpile nama, unigimin mitela Too Good company-onikoba. Indiba anga iako on ka·na man·gen man·jagen aganade amkuja, oho, on ka·naba man·a. Unigimin MI ine seakoba na·simang nikgen. Phone-de namen nama, ia phone-ara 20 megapixel ong·a selfie camera, uandake rear camera-ra 12 megapixel 2.2 plus ong·anigimin anga namnika. Indioba angni jakkalgipa phone-an quality dongbatane. Una bateba gital mitingode namachim, indiba jakkalgimin ong·anigimin on·tisa haita nambrejanaba gnang. Indiba da·ode anga ma·sina gita man·kuja mainanoba camera-rangko test ka·kuja, jen somoio camera-ko test ka·gen unosa angaba ma·sienok ia phone-ni quality video badita nangkang clear ong·a, camera-rang badita nangkang namachim. Unigimin on ka·nade man·a, tip-topan ong·enga, namenga phone-de. Maming jajrenga grian anga iako jakkalna gita man·kugen angni chanchiani gita. Unigimin maiba mistake-rang donggenchim ong·ode anga iako return ka·pilgenchim. Unigimin da·ode anga ia phone-ko na·simangni nienggipa vlog channel-o salantion regular video-koba upload ka·na gita man·genok, maina anga ia phone-ko man·soaha. Unigimin da·ode salantian na·simang video-rangko niksona gita man·gen. Unigimin na·simang sakantian nisopachina angni vlog-rangko nisona gita na channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·eminara kantirongko sikdepe donbo, gitalgipa video-ko na notification altuaen man·sogen. Unigimin da·o na·simangna anga phone test, phone camera baditana clear ong·achim, video aro photo-rangara baditana nangkang namachim, iani ja·mano mesokanggen. Mainanoba na·simangna anga ia phone-ni damkoba aganataha, uandake na·simangba saobarang Too Good company-oniko ra·na sikgenchim ong·ode, ra·na gita man·gen, cash on delivery na·simang on·enbani brena gita man·gen. Unigimin ian na·simangna da·o anga camera-niko mesokangskana, ian phone-chi ka·gipa camera ong·a, ian rear camera ne, back camera-chini ong·a. Photo-de dakpile clear ong·a, anga na·simangna photo ge·gittamko mesokatenga. Indiba selfie-kode na·simangna mesokatjawajok, basakobasa mesokatenga, dakpile clear ong·a. Selfie-de iana baten clear ong·bata mainanoba 20 megapixel ong·anigimino selfie camera-de namen clear ong·a ne ripengrang. Iade camera back, rear camera-chini ne back camera-chini anga video shoot ka·e na·songna mesokatenga, dakpile zoom ka·na gitaba man·a, nibon dakpile video ka·na gitade clear ong·a aro sound-rang dakpile nama, na·simang an·tangtangba check ka·e nina gita man·enga mainanoba anga da·o ia phone-chi anga ka·enbani na·simangna mesokatenga, shoot ka·atenga aro na·simangna da·o anga zoom ka·enbani mesokatgen. Baditana kangkang zoom ka·ora video-ra clear ong·achim na·simangan ia video-o nienbani uina gita man·gen. Unigimin saoba na·simangoniba ia Redmi Note 5 Pro-ko ra·na sikgenchim ong·ode ra·na gita man·gen, Too Good company-o donga. Unigimin ra·engo na·simang name dake check ka·e nienbani ra·bo, unode na·simang namakon man·aigen, mainanoba an·ching gimikko cha·on, gimikko ra·na gita am·engon check ka·na gita basena gitade nangaia, maina basegija ra·chichipatagenchim ong·ode nang·na loss ong·gen namgijako man·ode. Unigimin namgijako man·genchim ong·ode ta·raken return ka·bo, return ka·e mingnara dingtang phone-ko ra·bo, ong·jaode tangkarangko ra·pilaibo, unode na·simang altuaan man·aigen. Mainanoba return ka·anggija dongenchim ong·ode haita jamela na·simangna ong·gen. Unigimin anga da·o aram ian salgichiko anga kosakchiko zoom ka·e mesokata. Degimin ian video-de ianon bon·aijok, ia video-ko nisogipa sakantikon mitela.